Desa ini bernapas pelan. Angin menyentuh padi tanpa suara. Langit membentang tanpa janji, seolah berkata, hidup tak selalu harus berkilau untuk bermakna. Tangan ini kasar oleh tanah, namun lembut oleh niat. Menanam hari demi hari, bukan hanya padi, tetapi pelajaran hidup. Dua insan duduk berdampingan, tanpa kata yang berlebihan, mata mereka penuh doa agar anaknya tumbuh dengan hati yang kuat. Kami tampak seperti keluarga desa biasa, menjalani hari dengan pelan, tanpa gemerlap, tanpa ingin dilihat dunia. Tawa mereka bukan candaan, kata-kata mereka bukan sekedar suara. Kemiskinan dijadikan ejekan, seolah nilai manusia ditentukan oleh harta. Langkah ini berat, bukan karena jarak, melainkan karena beban yang tak muat di dalam tas sekolah. Tersenyum terasa mustahil saat dunia terasa tidak adil. Mengapa aku lahir di sini, di rumah yang sederhana, di hidup yang sering dipandang rendah? Apakah salah menjadi anak dari keluarga seperti ini? Pintu rumah terbuka, namun hatiku tertutup. Pertanyaan mereka terasa berat saat luka masih basah. Kemarahan berubah menjadi kata, menyalahkan hidup, menyalahkan mereka yang sebenarnya tak pernah lelah mencinta. Aku memilih pergi, bukan karena benci, tetapi karena tak tahu bagaimana menghadapi rasa malu. Di balik pintu ada cinta yang tak pernah pergi, meski hatinya dilukai oleh anaknya sendiri. Mereka berbicara dalam lirih tentang kebenaran yang disimpan, tentang ujian yang mungkin terlalu berat. Kesabaran bukan berarti lemah, kadang ia adalah keberanian untuk menunggu waktu yang tepat. Kata-kata meluncur tanpa peduli, mengukur hidup dari harta, menilai manusia dari apa yang tampak. Aku mendengar tanpa berniat, namun kata itu menusuk, bukan karena aku, tapi karena keluargaku. Marah bercampur sedih, bukan karena dihina, melainkan karena mereka menyakiti orang yang paling kucintai. Aku berjalan di antara padi, sawah memandangku tanpa menghakimi. Angin mendengarkan tanpa menyela. Aku ingat tangan ayah yang pulang dengan lumpur dan ibu yang tak pernah mengeluh. Aku sadar kemiskinan bukan alasan untuk malu dan cinta mereka tak pernah miskin. Di sini aku belajar bahwa bersyukur adalah keberanian untuk menerima hidup apa adanya. Aku bertanya dengan suara rendah tentang bisik yang kudengar, dan kebenaran pun hadir tanpa membela diri. Maaf jatuh bersama air mata, bukan karena tahu kebenaran, melainkan karena aku lupa bersyukur. Di saat hatiku telah menerima, barulah tabir dibuka, bahwa kesederhanaan ini adalah pilihan dan mereka adalah pemilik dunia yang tak pernah mereka pamerkan. Kini aku mengerti, rezeki tidak selalu tampak dan manusia tidak perlu tahu apa yang sebenarnya ia miliki. Karena itu, bersyukurlah sebelum membandingkan, sebab mungkin rezeki kita lebih besar dari yang kita sadari.